posachedwa apa tikupatsirani mwambo wa nsembe ya misa umene umachitikira ku Maula Cathedral okhudza imfa ya Pope Francis amene wayikidwa lero m'manda, kumene olemekezeka president athu Chakwera anapita aonatu zosaona. Kodi mabishopu akatolika amaganiza chani? Kodi anawayitanira zifukwa? Tatiye tionere mwambo wonse momwe unayendera ndi zomwe zinachitika ku mwambowu. Modzimodzi kuno ku Malawi. Motero ine Raymond Kataika ndi kulandireni kuchokera kuno ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe, kumene kuli nsembe ya misa yopempherera mzimu wa malemu Pope Francis, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhala nawo pa mwambo umenewu. Titero kuti zonse zokonzekera nsembe ya misa imeneyi zili mchimake ndithu, ndipo mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika kuno posachedwa apa. Njetu mpingo wonse wagwedezeka ndithu, chifukwa iyeyu ngati mtsogoleri wa mpingo wonse anali ndi udindo waukulu umene umachita mopatsirana kuchokera pa nthawi ya Petro woyera pakhala pakubwera mapapa osiyanasiyana kutenga udindo umenewu, ndipo Pope Francis anali papa wa namba 266. Ndiye pompano ndili ndi Bambo David Nwagaba, iwowa ndi director wa Lunta Television, ndipo iwowa akhalanso akutsata bwinobwino moyo wa Pope Francis komanso ntchito yomwe wakhala akugwira ndi zonse zomwe zachitika kufikira pamene amatisiya lolemba lapitali. Bambo, takulandirani. Zikomo kwambiri Bwana Raymond Kataika. Chabwino ndiyetu nkhani yake imene tukamba ndi imeneyi, kuti mpingo wa Katolika pa dziko lonse uli pa chisoni chachikulu pamene tataya Pope Francis. Poyamba mutifotokozere mbiri ya Pope Francis. Zikomo kwambiri. Pope Francis dzina lao lenileni anali George Mario Bergoglio. Asanasankhidwe kukhala papa pamene anasankha dzina loti Francis kutengera St. Francis amene anampanga inspire chifukwa cha moyo wake umene unali moyo wozichepetsa komanso moyo wosauka. Pope Francis anabadwa pa 17 December mu chaka cha 1936. Ndiye kuti pamene amatisiya ali ndi zaka 88 zakubadwa. Iyeyu anazaliwa ku seminary, ndipo mu chaka cha 1969 pamene anazazuzedwa kukhala wansembe. Atazuzedwa wansembe patata zaka 4 zokha pamene chipani chawo cha Jesuits, the Society of Jesus, chinawasankha kuti akhale provincial ku dziko lao kwa Argentina kumene anabadwira. Ndipo atawasankha mpingonso unazaona mphatso mwa iwowo, anazasankhidwa kukhala bishop. Kenaka anazasankhidwa kukhala cardinal mu chaka cha 2001. Ndipo mu chaka cha 2013 mwezi wa March pamene Pope Benedict 16th pamene anatula pansi udindo, pamene conclave kapena macardinals anawasankha iwowa kuti akhale papa, ndipo watumikira kuyambira mchaka cha 2013 mpaka na pano tikapanga masamu ndiye kuti wakhala papa kwa zaka 12. Ndipo tudziwa kuti anatisiya lolemba Easter Monday, that's 21st of April. Ndipo chimene chinakudza anthu ambiri nchoti pa Easter Sunday apapawa anaoneka pa window pamene amadalitsa wanthu, ndipo chimene chinaonetsa mtima wa munthu ofuna kutumikira. Ndipo kuyambira nthawi imeneyo mpaka na lero pamene ayikidwa manda, ambiri akala kusatira pakanema papa ayikidwa manda lelolo. Ndipo pakala masiku 9 monga momwe mpingo umanenera wolira
that's the morning time. Ndipo mpingo upempedwa kuti tiziwapempererabe kuti mzimu wawo usendi ntendere ndango kwangula mwachidule. Chabwino komano anthu ambiri tikamaona kaya masamba anchezo kaya kumvera ma radio komanso kuona ma television osiyana anthu ambiri akukamba za moyo wake ngati papa amene anali papa maka pankhani yokhudza kudzichepetsa kwake komanso mtima wake wa chifundo. Mungatambasulepo motani pamene? Zikomo kwambiri. Ndizoona dzulo mene timacheza ndi Archbishop George Desmond Tambala amene ali Archbishop wa Archdiocese ya Lilongwe amanenetsa kuti ndi papa amene awaphunzitsa kudzichepetsa. Ndipo amafunira anthu zabwino. Kumbukirani kuti atasankhidwa kukhala papa anasankha dzina loti Francis chifukwa amasirira moyo wawo wa St. Francis, ndipo anatengera moyo wodzichepetsa kwambiri nkona kuti sanafune kukala mu Paris kumene mapapa ena angakala, anafuna akale malo otsikirapo kuonesa kudzichepetsa kwake. Komanso ngati papa muona kuti ananeneratu safuna one fanciness, ndipo amaletsa ansembe amene afuna kukala moyo wapamwamba kwambiri kuyiwala nkosa zawo zimene zili zosauka. Say, I am serving the poor church and I am a poor pope, an example. Ndiyo kuti anaonesa chisanzo chabwino kuti yeyonso anakala moyo wosauka. Chachiwiri chimene ambiri akala kumbukira nacho ndikukala moyo wozipereka ngati muntu muutumiki. Ngati mukukumbukira panali zinthu zambiri zimene zinkankambidwa mbuyomo makamaka zokuza kudalitsa anthu, ndipo amapereka chisanzo ichi. Koma anthu amabweresa ziweto zawo kuti zitani zidalitsidwe. Nanga anthu ena awa mwina amene ali ndi orientation zina mati tiwamvere chifundo, sikuti ndikuvomereza kuti pakale ukwati wa amuna okauka kapena akazi okauka, koma anthuwa ndi anthu. Choncho akakufikirani ngati ansembe adalitseni, osati kudalitsa chani ukwati koma kuadalitsa ngati anthu menalili. Ndio maona kuti anali ndi mtima wa chifundo. Koma makanso kwambiri samafuna nkhondo. Mukumbukira kuti ataendera kuno ku Africa anaendera maiko monga Kenya, Uganda, komanso anaendera konso South Sudan. Ndipo atabwera ndipo analimbikitsa anthu kuti nkhondo ite. President wa South Sudan atapita uko anamupyopyona chimene chinaphunzitsa anthu ambiri. Hayi tikhale tikucheza ndithu Father David kumati nene kuti pakali pano mtsogoleri wa dziko lino pamodzi ndi mayi wa fuko la Malawi afika kuno ku Maula Cathedral, ndipo amene awalandira ndi Archbishop George Desmond Tambala, Archbishop wa Archdiocese imeneyi ya Lilongwe. Ndetu pakali pano mtsogoleri wa dziko linoyu wafika pamalo pamene asaine mbuku la chipepeso, ndipo akatha kusaina alowa mkati mu chalichi chimenechi mu cathedral mmene muchitikire mwambo wonse. Ndipo katikati mwa mwambo umenewu pakhalenso kuyala nkhata. Ndi kuyambirira pakhale kufotokoza mbiri ya moyo wa malemu Pope Francis, ndipo kenako mwambo wa nsembe ya misa uyamba. Cha kumapeto ndipo pamene pakhale mwambo woyala nkhata, ndipo akatha kuyala nkhata pakhale zoyankhula. Ndiye pakali pano tamvani momwe zilili mkatimu. Yeah.
Ndetu pakali pano mtsogoleri wa dziko lino walowa muno mu chalichi ndipo amene atsogolere nsembe ya misa imeneyi ndi Archbishop George Desmond Tambala. Ndipo kwaya imene ikuimbira mambo amenewu ndi ya Mtima Woyera Dinare. Kwafika akuluakulu osiyanasiyana kuno, nduna za boma, aphungu aku nyumba ya malamulo, mafumu, kungotchulapo ena, komanso akhristu ndi anthu zipembedzo zosiyanasiyana, mipingo yosiyanasiyana ali nawonso ku mwambo umenewu.
pakali pano dipiti wa ansembe komanso ma bishop ukulowa muno mu chalichi ndipo anthu onse ali chiyimire ndipo mwazina Pope Francis amalemba makalata osiyanasiyana ndipo imodzi imene analemba mchaka cha 2015 yotchedwa Laudato Si ndipo padre imene kwambiri amakamba nkhani zokhudza kusamalira za chilengedwe komanso kuti anthu amene ali osauka ovutika komanso akakhale amene sali pa ntchito azitengedwa mwa ulemerero wawo ngati anthu komanso pasamakhale kusiyana pakati pa olemera ndi osalidwa kapenanso osauka zimene anthu ambiri akumukumbukira nazo. Pano titsatire mwambo wa nsembe ya misa. Tikhale pansi. Ndi kulandireni ku nsembe ya misa ino yopempherera mzimu wa Apapa Francis amene alowa m'manda tsiku la lero, ndipo mpingo wa kuno ku Malawi mogwirizana ndi dziko lonse tikupereka nsembeyi kupempha chifundo cha Mulungu. Mwachidule mbiri ya Apapa Francis. Apapa Francis adabadwa pa 17 December chaka cha 1936 ku Florence mu mzinda wa Buenos Aires mdziko la Argentina. Dzina lao la paubatizo komanso limene anapatsidwa ndi Jose Mario Begorio. Anadzozedwa kukhala wansembe pa 13 December 1969 ndipo adakhala aepiskopi pa 28 February chaka cha 1998. Adakhazikitsidwa kukhala cardinal mchaka cha 2001 ndi Papa Yohane Paulo wachiwiri oyera.
Apapa Francis adakhazikitsidwa kukhala papa pa 13 March chaka cha 2013 kulowa m'malo mwa apapa Benedict a 16. Papa Francis anali papa wa namba 266 tikamawerengetsa kuchokera pa Petro, ndipo atumikira mpingo ngati papa kwa zaka 12. Pa moyo wake Papa Francis ankaphunzitsa anthu kukhala moyo dzichepetsa komanso kukonda osauka potsatira nkhoswe ya amene anatenga dzina lawo Francis Oyera. Adalalikira kwambiri kufunika kwa mtendere pakati pa maiko omwe ali pa nkhondo kuphatikiza kuno kwathu ku Africa. Mkalata yake yotchedwa Laudato Si, Papa Francis adalimbikitsa anthu apa dziko lapansi kukonda kusamalira chilengedwe, kuti chilengedwe chikaonongeka ndipo chikachitidwa nkhanza ndekuti chimabweza. Uthengawu ndoona ndipo ndofunikira even kwa ife ngati anthu aku Malawi. Apapa Francis atisiya tili mchaka cha Jubilee imene tikuti apa ulendo achiyembekezo, ndipo muthenga wawo anatilimbikitsa kuti tikhale anthu achiyembekezo choti mavuto angachuluke chotani zinthu zidzayenda pozindikira kuti Yesu Khristu satikhumudwitsa. Aroma 5:5. Pa udindo wawo ngati papa alembako makalata osiyanasiyana zimene zimatchulidwa kuti ma encyclicals. Mwazina mu chaka cha 2013 analemba encyclical yotchedwa kuti The Light of Faith, ndipo mu chaka cha 2015 yotchedwa kuti Laudato Si, imene amatikumbutsa kufunika kosamalira chilengedwe. Mchaka cha 2020 anatilembera chikalata chotchedwa kuti Fratelli Tutti, kunena kuti tonse tili pa ubale. Ndipo mchaka cha 2024 anatilembera chikalata chotchedwa kuti Brexit Nos, ndekuti Mulungu amatikonda. Apapa anatisiya lolemba pa 21 April chaka chino cha 2025 ali ndi zaka 88 zakubadwa, nthawi ya 25 minutes to 8. Mzimu wa Apapa Francis use ndi mtendere. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, nsembe ya misa imeneyi ili ndi zolinga ziwiri. Choyambirira tikupempherera mzimu wa mtumiki wa Ambuye m'busa wathu Papa Francisco, kuti Mulungu amulandire mwa chifundo chake, monga iye angatiphunzitsa kuti Mulungu ndi wachifundo ndi wachikondi, sataya wake. Ambuyeso tikupempha kuti asamutaye. Kachiwiri, misa ndi yothokoza Mulungu. It's a mass of celebrating a life. Misa tikuthokoza Mulungu chifukwa Mulungu anatidalitsa ndi m'busa wabwino amene watitsogolera pa zaka zimenezi kutiunikira kutidzudzula nthawi zina. Mphatso imeneyi ndi mphatso ya mtengo wapatali. Ndiye tiyeni ndithu tithokoze Mulungu kuti Ambuye zikomo. Chosangalatsa nchakuti la Mulungu la Pasaka adapempha kuti amundilole ndikawalonjere anthu ku
bwalo la St. Peters ku St. Peter's Square, madokotala anena kuti koma ziyenda kuti ayi ndiloleni ndipite basi. Ndiye ananyamuka nkuwakoka ndithu pa njinga ijimene amakhala wheelchair, kukafika ndithu pa zenera paja nkuwapatsa moni anthu, kuwadalitsa, kenaka anatsika nkuyenda kupereka moni apo ndi apo pa bwalo paja ndi kubwerera kukapumula. Zimene tikumva nzoti kucha kwa Lolemba adayamba kuvutika ndithu kuona kuti munthu akulephera kupuma. Adokotala adamuyandikira ndipo atapita kanthawi adakweza mkono kuti basi ndapita. Easter Monday, tsiku labwino kunyamuka ulendo wawo. Ndiye kumbali ina tichiti ndi chisoni zoona, komanso tiyeni tithokoze Mulungu kuti m'bale wathu wanyamuka pa nthawi yake atagwira ntchito yake. Paulo era anena kuti ndathamanga liwiro langa ndipo ndathamanga bwino. Adathamanga liwiro lawo ndipo adamaliza. Latsala lathu. Ndiye misa iso ndiyothokoza Mulungu. Tithokozenso amene mwafika poyamba, tithokoze a State President. Mwatifungatira pa chisoni chimenechi. Tikuthokoza kwambiri amati maliro nkulirana. Ndiye malirowa tikulira ndipo kubwera kwanu tikuthokoza kuti ayi zikomo kwambiri. Tiyeni tsono tisalambe nsembe ya misayi tilape kuti tipereke nsembe iti ndi mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kuno pano. N'chifukwa chake ndikupempha Maria kuligoda, angelo oyera onse, ndinu nomwe abale kuti Mulungu wamphamvu zonse atiye chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Tipemphere. Mulungu inu amene muli kasupe wa chifundo ndi chikhulupiriro, mverani mapemphero athu opempherera Papa Francis amene mwamuyitana kusiya dziko lino lapansi, ndipo popeza kuti adayika chiyembekezo ndi chikhulupiriro chake mwa inu, lamulani kuti aperekezedwe bwino kumwamba
ndi kulandira chimwemwe cha mphotho yake mpaka muyaya. Tikupempha izi mwa mwananu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Abwalo aja adazizwa poona kulimba mtima kwa Petro ndi Yohane, ndiponso poziwa kuti anali munthu wamba osaphunzira kwambiri. Apo adazindikira kuti anali anzake a Yesu. Tsono poonanso munthu wochiritsidwa uja atayimirira pafupi ndi Petro ndi Yohane, adasowa powasusira. Choncho adawalamula kuti atuluke m'bwalo la milandu lija. Kenako abwalo anayamba kukambirana. Adati, kodi tiwachite chiyani anthu amenewa? Pajatu anthu onse okhala mu Yerusalemu muno akuziwa kuti iwowa adachitadi chizindikiro choziziswa, ndipo ife zimenezo sitingathe kukana. Koma kuopa kuti mbiri ingawande ponseponse, tiyeni tiwachenjeze moopseza kuti polankhula ndi munthu aliyense asatchulenso dzina la Yesu. Atatero adawayitana nawalamula kuti asatchule konse kapena kuphunzitsa za dzina la Yesu. Koma Petro ndi Yohane adawayankha kuti, weruzani nokha, kodi pamaso pa Mulungu kwabwino kumvera inuyo kuposa kumvera Mulunguyo? Ife ndiye sitingaleke kulankhula za zimene tidaziona ndi kuzimva. Abwalowo anawachenjezanso moopseza koposa kale, nawamasula. Sadapeze njira yoti nkuwalangira, popeza kuti anthu onse ankatamanda Mulungu chifukwa cha zimene zidachitikazo. Mawu a Ambuye.
ndi ulemelelo wa dzina lake. Chota ndiye mbusa wanga, sindidzasowa kanthu. Pakuti Mbuye mumakhala nane, chibonga chanu ndodo yanu simanditetesa. Mau ankalata ya Paulo woyera kwa Filipi. Koma ife kwathu kwenikweni ndi kumwamba, ndipo kumeneko kudzachokera mpulumutsi amene tikumuyembekeza. Mpulumutsiyo ndi Ambuye Yesu Khristu. Iyeyo adzasandutsa matupi athu achabewa kuti akhale ofanafana ndi thupi lake la ulemerero. Adzachita zimenezi ndi mphamvu zake zomwe zija zimene angathenso kugonjetsa nazo zinthu zonse. Tsono abale anga, ndimakukondani ndipo ndikukulakalakani. Mumandisangalatsa ndipo ndinu mphotho yanga imene ndimayinyadira. Okondedwa anga, limbikani choncho mogwirizana ndi Ambuye. Mawu a Ambuye.
Ambuye akhale nanu. Mawantenga wabino mongar lembera Marco Hoera. Yesu atauka kwa akufa mavanditu tsiku lotsatira sabata ya Ayuda, poyamba adaonekera Maria wako Magadala, uja adamtulutsa misimu yoyipa isanu ndi iwiriyu. Mariayo adapita kukauza amene angakhala ndi Yesu aja, iwowo nkuti ali ndi chisoni ndipo akungolira. Ngakhale atamva kuti Yesu ali moyo ndipo kuti Maria wamuona, iwo sadakhulupirire. Pambuyo pake Yesu ali ndi maonekedwe osiyana. Adaonekera ophunzira ake ena awiri pamene iwowo analipa ulendo kunja kwa mzinda wa Yerusalemu. Ophunzirawo adaberera kudzauza anzawo aja, koma iwonso sadawakhulupirire. Potsiriza Yesu adaonekera ophunzira 11 aja ali kudya. Adawadzudzula chifukwa cha kusakhulupirira kwawo ndi kupulupudza kwawo, chifukwa sadakhulupirire anzawo aja amene adamuona iye atauka kwa akufa. Tsono adawawuza kuti, pitani ku dziko lonse lapansi, kalalikireni anthu onse uthenga wabwino. Mthenga wa Ambuye. Balanga okondeka mwa Ambuye, mungatamva kale tili pano kuti tilire ndi kupempherera Papa Francisco. Mwambo uno ndiwoti ife tipemphe kwa Ambuye kuti awachitire chisoni ndi kuwalandira. Uku ndiye kulira kwathu kwakukulu, komanso kuti pamene tikulira tikudandaula, tidandaulenso chifukwa chakuti apapa achoka pansi pano, ndipo chifukwa kuti ife timawakonda komanso amatithandiza kugwira ntchito komanso kutiphunzitsa. Ife kulira kwathunso kukhale kodzipempherera ife otsalafe, kuti moyo wathu upitilire molingana ndi iye amene tikumulira. Ndikhulupirira kulira kwabwino kwa munthu amene tikumukonda, timayeneranso kuti tipeze maphunziro kuchokera moyo wake.
timenera kuti tipezepo zoti zithandize moyo wathu kuti ifenso tikhale ngati iye amene timamukonda komanso amene tikumulira. N'chifukwa chake mawu a Mulungu alero komanso moyo wa papawo utithandiza kusinkhasinkha kwathu pano kuti ife nafenso tilingalire kuti kodi moyo wathu ukhala bwanji pansi pano molingana ndi awa amene tikuwaperekezanso. N'chifukwa chake pamene tisinkhasinkha za moyo wake, pamene tikulira, ndipofuna kuti ifenso tipeze maphunziro amenewa amene akhazikike mwa ife kuti tithe kupitiriza zabwino zimene ife tikuzilira. Tikudziwa bwino kuti Papa ngati mtumiki wa Mulungu amene amasankhidwa ndi Mulungu mwini wake kulowa m'malo mwa Petro kuti ayendetse mpingo, amakhala ndi ntchito zambiri, utumiki wambiri. Ndimati ndifotokozepo zinthu zinayi zimene timazipeza pochita samalai zimene zili m'malamulo a canon law kuchokera pa ndime 330 koma makamaka 331 mpaka 335, canon 331 mpaka 35, pamene mpingo malamulo amafotokoza za ntchito za Papa, udindo wa Papa. Koma chimene chosangalatsa pamene tikamba tikuona zimene zinkuti tionanso kuti iye sikuti amangogwira ntchito chabe ayi, koma amakhala moyo wa udindowo. So samangochita fulfill ma duties kapena ma functions ayi. He was living the duties by his life. Chimenecho ndi chimene ndikukhulupirira kuti ambiri tikumachiona, ndipo anthu ena mwina amene samadziwa ntchito za Papa amangoona posedwa pa mmene zimachitikiramo pa analysis pa news, pa television, kumaona ndi ena amafotokoza. Of course zimene ndimaona ineyo zimenezo eti kuti pena zinali zodabwitsa, amati moyo wa Papa wabwino kwa basi, taona na matere munthu wabwino kwa basi, koma mpingowu si wabwino yayi. Ndimati tsono pakuti zimene maona kuti kuchita zabwinozo ndi mpingowo, chifukwa iye akuyimira ndani kodi akugwira ntchito za mpingo. Komanso zimene achitazo zimene mpingo wamutani kodi wamutuma. Komanso inde kuti iyeyo as a human person wayesetsa kuchita internalize ma duties zake kuti akhale moyo wake wa daily. Chimene ndikukhulupirira kuti kwa ineyo it's not easy. Ine zimandivuta, ndine bishop pano, koma ndimaona kuti ntchito zina zimene Ambuye Yesu akundituma zovuta zolemetsa. Mwa ine ndekha sindingazitani kodi sindingazikwanitse ayi. Choyamba malamulo a mpingo kutengera zimene Papa amachita, ntchito yake yoyamba ndi kukhala mtsogoleri wa zauzimu. Chifukwa chani? Mpingo ndi institution ya uzimu. Mpingo kwambiri umafuna kuti anthu asinthe moyo wawo, akhale abwino molingana ndani ndi Mulungu, akhale anthu abwino monga Mulungu alili, monga malemba amanenera. Mukhala abwino kotheratu monga Atate akumwamba lotani kodi ali abwino kotheratu. Ndipo tikamatero tikhale oyera, ndipo tikamadzafa tikaone chipulumutso. Chifukwa mpingo ntchito zake kukacha mamawa sizikhala ukatsekula ofesi zina ndi zinayi. Of course ndikupemphera, koma mwina kwa wansembe ofesiyo ndi imeneyo amakatsekula chalichi kuti akapemphere, iye agwira ntchito yokatsekula chalichi. Koma ntchito za mpingo sitiyamba kupanga zina ndi zinayi, timamba nkutani kodi moyo wa uzimu. Inde chalichiyo katolika ndi institution imene ndi zinthu zosiyanasiyana monga zimakhala ku kampani, kaya kuboma, kaya ku malonda ndi wina konse kumene kuli mtundu wa anthu. Uli ndi dongosolo limene lolo, koma cholinga chake nkuti anthu alande chipulumutso, anthu asindakhala bwino, azikhala bwino ndi anzawo, koma pa mapeto pa zonse chifukwa tidzachoka pansi pano tikakhale ndani kodi? Ndiye Papa ntchito yake ndi imene kutsogolera anthu kuti ndithu moyo wa uzimu ukhale wabwino. N'chifukwa chake Papa amatsogolera mapemphero, nayenso salenda kuti ayi poti ine ndine Papa ndi ansembe babe panga ni misa, ine sindizipanga misa ayi. Every day
the Holy Father wakes up and celebrates Mass. Munga amachitaso episcopi. Of course, zimina simutiona sitikhala mabale chimano madona. Koma tibamanga misa patoka. Ngati ineyo ndi mmene loya ineyo ndi ma St. Patrick's ndi mapemphera dekha nthawi zambiri. Chifuti nanga 6:30 simachita yothamanga ere. Tithamangire kuntchito. Ndi zimalangiza papa ine kuti iwe ntchito koyamba nkurani ngati episcopi kupemphera. Chifukwa iweyo ndi ine utumiki ndi umodzi ndakusankha kuti ndiyimirire ku Malawiko. Oh, of course. Osati ne kumambweta mbala poti diocese siyangati ndiyabwera. Ndiyabwera mbala. Ndathandiza bwera mbala kupemphera. Osati ne pepedazi poyamba ndiwowa. Ine ndikhozo machita ulesi koma iwowa ayi chipade ndeni waka diocese. Ndiye uzipemphera ndithu mokhazikika osatani kodi osathamanga ayi pemphera chifukwa anthu kwasamalawo ndi anthu ndithu koma choyamba kuti zinthu ziyende kuti ntchito koyamba igwirike chipulumutso upemphere chifukwa palibe chipulumutso chingabwera opanda kutani kodi kupemphera chifukwa kupemphera ndi ubale ndi Mulungu chifukwa papa amapempherera anthu iye amapemphera koma akakupemphera anthu monga timachita pa misa paja mukasonkhana ino pa misa paja suti madzipemphera nokhaye of course mukhoza khala ndi intention imeneyo koma misa ija mmene ili linapangidwira kuti timapemphera wina aliyense padziko lapansi kuti apulumuke cholinga cha udindo wa papa ndi umenewo kuti anthu akhale ndi moyo wabwino adalitsike atembenuke nchifakenso ntchito yake ndi kudalitsa anthu to sanctify kudzera mapemphero miyambo yosiyanasiyana komanso ntchito yake basi akakumana ndi anthu awadalitse ndipo kufatikana ndi dongosolo monga tamvera ambuye amakambira muchi kuti Sunday amene kuti atuluke akadalitse anthu amabwera pa square pacha ku Vatican kuti awapemphere awadalitse anamachika maiko osiyanasiyana kubwera kuti akaone komanso adalitse nanga sindi program komanso lachitatu ndiye pa wiki masiku awiri amadalitsa dziko lonse lapansi anthu amene abwera nchifukwa monga ndambuye muja ine zandikhudza ndikhulupirira ansembe azanga zakukhudzani ere ngati anthu amene ntchito kudalitsa anthu chifukwa ine adalitsa anthu ndi ansembe anu ere ndena anu basi makondo ozembe katamisa osakumana kumatha chaka osakumana ndi wansembe osampatsa komoni osamva komadalitso nzanu zimenezo masempha zaulere koma ntchito yawo nkudalitsa monga lira papanso ndinakuti ineyo zandikhudza kuti apapa akuvutika mthupi akudwala komanso tukamawerenga zimamvika kuti panene kukangana madota ena pamodzi kuti ya musatani kodi umeneko musapite imwiniwo mukudwala ndiye bakhalani achabwino koma kena ndipite kuti kodi kubwaloko ndikaone anthu ndiye mukuona kuti ngakhale it's a duty koma amayipanga ndi mtima wonse ndipo yeyo amakhala available nchifukwa mwa ntchito ya papa imene yambayi ndi zina zimene tione pano papa uyuyu tikumutcha kuti ndi papa amene ali wa pastolo is a pastoral pope ndikho kuti mumvetsa zimenezo ere anali ngati bambo ufumu wa dziko lapa ntchito yake imene amakhala bambo ufumu tu basi ntchito yake kudalitsa kuyika anthu maliro kuseka ndi anthu kutani amene apanga zina zochita kwamenya kumapama kuti aongoke bwinobwino bambo ufumu amaongola anthu ndiye papa anali available kwa anthu mangachita banzi bambo ufumu very available Papa Benedicto malemu aja iwonso anali ndi mphatso yawo anali kwambiri academician okonda zowerenga ere amakonda kuphunzitsa kwambiri iwo kwa iwo maphunziro basi tiyendetsatezi pamene amaphunzitsa koma mphatso yawo inakonda kucheza ndi anthu khala ndi anthu kuseka ndipo amalemu oyera Papa Yohane wachiwiri iye anali papa wa missionary fama enda kwambiri amati ndifuna ndikaone anthu kwawoko ndipo anabweranso kuti kodi kuno ku Malawi chifukwa chani inali mphatso yake imeneyo ya uzimu yomweyo koma kugwiritsa ntchito motani kodi mosiyana khane kulu kuti papa ntchito yake ndi imeneyo koma iyeyonso moyo wake waonetsa kuti anali munthu amene anali wa uzimu chifukwanso akamapemphera iyeyo of course kupemphera suzi machitoonana kuti kodi awapemphera bwanji komabe posi chaimaoneka ere monga pala Khristu ena ali ntchalichi alanda ukaristiya agwira foni of course
tikunena kuti mwina afuna pemphero pa foni la ukaristiya eti kapena mwina kuti ndiyang'ane koma anzako kuona they can't understand that eti ana kuti uyu ngwachi bwana nthawi ya misa akusira ndi foni. Of course sitinoweruzana koma umenena kuti ionetse chabwino foni uli mpemphero komabe loweza kapena pena pake pabwino kuti utani kodi upemphera sichoncho. The Holy Father ali ndi mphatso yakupemphera mokhazikika ndipo amakonda kwambiri ukaristiya ndi kupembedza komanso tamva taona amakonda amayi Mariya sichoncho. Nchifukwa chake taona akaleka kuti kodi kutchalitchira amayi Mariya limene ati akamayenda amapita maiko osiyanasiyana akamatuluka mu diocese mwake mu Vatican amapita kwa amayi Mariya kuti awa ndi amayi anga ndikupita ndikayenda atu ine ndikupita Mozambique ndikupita ku DR Congo ndikupita kaya ku Brazil amayi Mariya ndikupemphani mundisunge mundithandize. Amakapemphera kwa amayi Mariya kuti ntchito yake iyende bwino komanso apempha anthu amene akayendera aja amapemphera atu kwa amayi Mariya kuti amayi Mariya mwanenera anthu awa adalitsike. Ndiye papa atu umapemphera kolona wonda kwa amayi Mariya nde nzanga ndi ine iweyo ndine basi amayi Mariya kwaleka pachani kodi pambali ndi ukatolika umeneyo ngati hayi. So papa moyo wauzimu waukhala ndi chitsanzo sikuti amangopanga mwa ntchito ayi koma it was coming from within. And chimenechi ndinachionanso kwambiri chaupempherachi pamene ine ndimagwira ntchito ya PMS ija ndimakonda kupita kumeneko chifukwa ke ambuye atandiuza kuti akalalike ndinathokoza Mulungu kuti ndikukaleka kwa papa amene ine ndamudziwa komanso ndakumana naye 10 times ya komanso ndabandisankha pa ntchitoyi. Maulendo amene ndakumana nawo apapa kukamba kwawo zolankhula zawo chilimbiso chenja mapemphero. Ndimakumbuka nthawi imodzi tikukumana apemesi apeka malipoti kuti ayi tikuphunzitsa anthu za mpingo pamalo ponse Universal Church komanso tikuwalimbitsa anthu Universal Commitment kuti anthu adzipemphera dziko lonse adzipereka. Ndiye chifuna kuti timakhazika nthawi tina pa ndalama chifukwa chakuti ku Africa kuno mpingo kukula koma chifukwa cha ndalama yathu mmene ili ndi mphamvu topeza kuti ndipo akhristu ambiri opemphera ku Africa kuno koma zikakhala zopereka zimakhala zotani kodi zochepa. Ndiye timadandala kuti ifeyo tini manambers anthuso alipo. Of course timauza kuti koma pala khristu ena mtauni mwakatolika ndauchita bwino wa ndalama koma ngoumira zedi ndimauza zoona ndithu kuti apereke uwanyengerere ugwade ugudubuke upange paper sande walembere kalata utani timoza kuti apa muzitipemphera kwathuku alipo andalama ndithu koma ndouma chani kodi komanso timayamikira chifukwa pali ena mwa inu marani kodi mumapereka bwino eti ndiponso simudiriranso paper sande mukangofuna basi mangotani kodi. Ndiye apa amana kuti inuyo ngati aphunzitsi atumiki mpingo ofesi imeneyi choyamba akhristu anu mudzapempherera mudzipemphera makamaka ovutawo musanene zambiri Mungu watani kuti ameneyo Mungu apempherera. Nde timakupempherani dini ndithutu timakupempherani dini mukamaome chifukwa timakudziwani kuti awa watu ngandalama koma taona nizimapereka mtulo mjeni mtulo umene apereka munthu ali pa 2 million chakuti salale koma mtulo apereka 10,000 timaona zonse timaona. Ndiye sitifuna kangana ndi mango kupempherani basi kuti ambuye mwasinthe ndinu ife hayi mwasinthe ndinuyo. So apapa amalimbikitsa kwambiri nkhani yakupemphera amakamba zimene chifukwa zimene amataniso kodi tsiku ndi tsiku amapempherera wina aliyense pa dziko lapansi chifukwa papa ni mtsogoleri wa mpingo dziko lonse lapansi samasankhayi apemphera wina aliyense pa dziko lapansi. Papa ndi mphunzitsi ntchito ina ndi kuphunzitsa ndi mphamvu ndi ulamuliro za Mulungu komanso za umunthu. Udindo wachiwiri wandalo umenewo wapapa kuphunzitsa akapemphera amene auza anthu mawu a Mulungu malembo oyera awafotokozere anthu awaunikire anthu si za Mulungu zokha koma za umunthu chifukwa mawu a Mulungu ndi mawu oti amenena kuti munthu awamve kuti moyo wa munthu ulani kodi usinthe ukhale wabwino. Ndiye mawu a Mulungunso
amakhala ndi gawo la umunthu komanso dziko lapansi. Nchifake papa tamva pano kumambe kuja kuti walemba makalata ambirimbiri amanene olemba makalata. Maphunzitso ena sangathe kuti ayime paguwa ngati pano nkumafotokoza ifa nkhani zimakhala chani kodi zambiri. Komanso mafuna kuti zinthu zimveke bwino muzisunge. Chifake tamva kuti walemba makalata ambirimbiri apangopanga samale koma pali zambiri za administration akafuna kusintha zinthu kumpingo ku Vatican kuja amalemba kalata. Ili ndi dzina lake. Akapanga misonkhano, maepiskopi akapanga misonkhano, ukatha msonkhano amalemba kalata ina. Nthawi ina samankhala kuti ndikuona, ndikumva nkhani zakuti pa dziko lapansi. Amakhala pansi apemphera, amalenga malembo oyera, amalenga za mapapa ena mbuyo, nkupeka maphunzitso. Maphunzitso onso ndi owona, palibe angatsutsenso ayi. Anthu tikhoza makambirana ayi zimene zizika zotani olumukambirane kuti sizoona izo nzanu. Kwa papa wanena wanani kodi? Chifukwa makakuti wapangati sichikafufuku wachita konzato yenerera walemba. Chifukwa akamapereka kalata amakhala kuti waona bwinobwino wapemphera wasingasinga. Chifukwa chake mwa makalata angapo amene walemba ine ndi mpingo wonse kalata imene watisiro kuti zisingasinga koposa ndi kalata yoyamba imene analemba after synod ya bishop ya 2011-2012 imakambirana za new evangelization, kupereka uthenga wa Mulungu mu nthawi ya makono. Tipereke bwanji? Atakambirana na maepiskopi, of course inayamba ndi Papa Benedicto. Kena kwatapanga resign anabwera mmalo anapitiliza kuilemba. Ndipo ifoti yeyo abwera ngati mtsogoleri zinthu zina mkalatamo anazisintha. Tili modzi? Chifukwa yeyo wapasidwa tsopano mphamvu yoti afotokoze. Nde chifoti papa uyuyu amakonda kwambiri kukhala ndi anthu. Ndipo ifa chimenecho chali mphatso zina mwachitsanzo kukonda anthu osauka, anthu opondezedwa ndi ovutika, amakeza nawo, anthu akunena mayendera. Mukudziwanso ku Europe kukuvuta nkhani ya immigrants eti. Anthu ochoka maiko ena amene akuthawa umphawi, mavuto ena kaya kuzunzidwa chifukwa cha zachikhalidwe kaya zandale, ena amachoka kuno pita kutiko kodi ku Europe. Ndiye kuja ku Europe amakana amati inu mudzatani kodi mulibe dziko kwanu bwererani. Ndiye mayiko kuti kudza ku Europe wakukangana. Papa anali mbali anthu amene kuti yayi alandireni. Chifukwa amene wawa kwa kuti chani kodi mavuto enanso amene akupangitsa ndi ndani kodi ndi inuyo. Ndiye mkalata manager yoyambirira timaitcha kuti Evangelii Gaudium, Joy of the Gospel 2013 anaphunzitsa zakuleka mthenga wabwino. Ndipo chimodzi chimene chandikhudza chapter choyambirira number 1 anafunsa kuti anthu amakhala ndi chimwemwe cha mthenga wabwino ndipo amakhala ndi chimwemwe chonse moyo wawo wathunthu ngati akhala ndi Yesu mu mtima mwawo, ngati akumana ndi Yesu, encounter with Christ who is the word of God, is the source of joy. Mpamene panjoka mutu wakalata imene kuti joy of the chani kodi of the gospel. Ndiye anakamba zimene zapapuna kuti anthu ifeti mathu mafunafuna zina ndi zina pa dziko lapansi pano, kumafuna chuma, kumaona ngati chuma chili pasa chani kodi chimwemwe, chili pasa joy. Koma ayi, ngati iweyo ulibe Yesu mu mtima mwako, apa panatsindika. Ngati Mulungu sakhala mwa iwe, ngati mawu a Mulungu sakhala mwa iwe, ndalama, mphamvu ndi zina zonse za umunthu zingakupasa chani kodi chimwemwe. Andi zimene zanatsindika papa. Ndipo ananena kuti paragraph yachiwiri kuti moyo wa makono anthu ambiri akulephera kukhala anthu abwino, akulephera kutsa chikondi chifuna kuti mu mtima mwawo molomoti abweretsemo Mulungu, Yesu ndi chikondi. Anthu ambiri akumayikamo zofuna za iwo. Mukawerenge kata imeneyi Evangelii chani kodi ndibwerezaso Evangelii Gaudium, mukachite Google nangasi ambiri muno muli mafoni yeti muto Google si choncho, mukagugula kapesa mkugula chabwino mufuna ndiuzana kuti ndikuti pafoni nsimaona za Mulungu eti maonapo chani chabwino. Koma mukakwerenga maparagrafu mukaona zimene papa akulemba
ndipo kenako mkati mwakufotokoza kwambiri za utumiki komanso makamaka za dziko lapansi pano akukamba nkhani za economy. Ndi pamenepa akukamba anthu ena, makampani ena, maboma ena amene akulimbikitsa makhalidwe ena akayendetsedwa kachuma kungofuna kuti achumawo akhale mchumacho, osauka akhale kunja. Tili modzeti indanena kuti yayi, our economy in the world should not exclude others. Tipange mfundo za chuma zoti chite include ndani kodi ena onse. Mfundo ofunika kwambiri inunso amene muli ma economists amene mumapanga za chuma mdziko muno komanso makampani. Ndondomeko za chuma zizikhala zo bweretsa wina aliyense pamodzi, osati malamulo ngokomera ndani kodi mbali imodzi. Ndikamba iza abale chifukwa nkhani imene ndi nkhani kwambiri kwa ena amati awa ndi ma principles azachuma apa pasimo ngati phunzitse kanthu yayi. Hayi, chimene chikuchitika si chilungamo, pamayenera kuti ani kodi kunena kuti izi ziyayi. Palikata inanso ayinena pano afather mayambiro kuja imene analemba 2020 Fratelli Tutti, kata yabwino kwambiri, ndipo ndikanakonda kuti aliyense ngakhala amesala katolika ngakhala president olemekezeka mukapeza mpata kata amene muiwerenge Fratelli Tutti. Inali mnthawi ya covid ija akukamba apapa kuti munthu aliyense ndi m'bale wako, aliyense ndi mlongo wako, tikondane. Ndipo akukamba za moyo wanthu umene tikukhalira kuti ambiri basi tikumapanga mipanda moyo wathu, osati mipanda ya nyumba yathuyo. Of course imene mipanda ya nyumba yathuyo ndi chizindikiro chakuti tikuchita close kuti ena satani kodi asabwe, koma ambiri tumanga mipanda ya mitima sitikhudzidwa ndi moyo wandani kodi mavuto ayena. Apa pakuti yayi titsekule mitima yathu, teni mola momanga mipanda nkupanga mabloko tipange ma bridges. Andikhupa kuti zimezi kuchitika panopa za economy timawerenga pano kuti Tanzania isatumiza zinthu ku Malawi, Malawi isatumiza ku Tanzania, za malonda zimene zizi chabwino ife sitizitsata, koma apapa nkhani imene akanene napo kanthu kuti yayi inde tili ndi ma interest okuti tione feyo mwathu muno kaya tipeze forex muno bwino, koma muona kutsogolo kunoko zimene zichitike kuti siziyenda chifukwa tikangopanga mpanda kuti ayi basi zamo muno zikhalemo muno zimavuta chifukwa pali zina dziko lina lilibe zina linazo, si choncho kodi. Ndife abati imene oyenderana. Ndiye Fratelli Tutti imana kuti tiyeni timange ma bridge, tipange maubale, tithandizane makamaka amene alovutikitsa tiwathandize tipeze njira, amene ndi kuthekera ali ndi chuma chambiri aganizira anthu otani kodi osauka. Ndipo kata imeneyi kwa ineyo ukayiwerenga imakamba zona zenizeni zokhazokha. Ndipo ngakhale mabungwe akuluakulu achina UN anafotokoza amene mapapa kuti atimanguti ndife amodzi United Nations, koma wina zikamvuta nkhondo ikangwera ena mamusiya okha. Kuonanso ena akuvutika hayi United Nations, koma ena akabwera ovutika tikuti musabwere kuti kodi. It's a contradiction. Inde tindi zina ndi zina za ma immigration tisangoenda pana ma passport opanda ma visa, koma apapa ukanena kuti tionetse kuti zimene zikuchitika chifukwa chani. Abale apapa ndi mphunzitsi watiphunzitsa kodi inuyo ndino aphunzitsi mwaphunzitsa mpingo mangova nkukhala ku nyumba basi. Ngati mukulira papa moona, ngati kulira papa moona tikhalenso aphunzitsa ndani kodi anzathu ena kuti adziwe chotani kodi choona, tiunikirane kuti dziko likhala bwino. Apapa ntchito yawo ina amalamula ndi kuyendetsa maofesi akugwira ntchito ku Vatican. Ntchito yawo ina ndi ngati manager wamkulu kuyendetsa zonse za ku Vatican kuja, koma maofesi ena ndiye kuti amakhala ndi maubale ndi madayosisi, mapalishi, maiko kudzera maofesi yawo. Ndi munthu amene amafunitsa kukhala ndi maubale abwino ndi anthu ena. Pamonso pali phunziro kamagwira ntchito tikuyenera kuonanso mmene tikukhala bwino ntchito ndi ena. Pomalizira papa ndi chizindikiro cha umodzi wa mpingo wa Katolika komanso umodzi wa dziko lapansi. Iyeyo ndi chizindikiro monga Petro uja analambo Yesu aja kuti tikhala achani kodi tikhala modzi. Chifukwa amalimbikitsa mtendere apapa, amakumana ndi atsogoleri mipingo osiyanasiyana, amakhala pamodzi kumapemphera kulimbitsana chani kodi mtendere, amafuna umodzi apapa. Iye ndi chizindikiro cha umodzi
chifukwa pena kupita tikumulira ndi chifuna kuti amayesetsa pa misonkhano yosiyanasiyana akhalepo akumane ndi atsogoleri osiyanasiyana mayiko kapena azipembedzo zosiyanasiyana kuti tikhala amodzi inde tiwa matchechi osiyanasiyana koma tikhale ndi cholinga chimodzi mtima umodzi ndi ubale othandizana. Chifukwa kwa ifenso tikhale ndi mtima omwewo. Chifukwa chake mawuwa alero atifotokozera pitani pa dziko lonse lachani kodi mukalike mthenga wabwino mukatsandutse wonse ophunzira anga. Kudzera mu imfa ya Papa, kudzera mwambo wa lero tikutumidwa kuti tikakhale chimene ife timakhulupirira. Tisangonyamula Chikhristu, tisangovala Chikhristu ngati malaya, koma tikhaledi moyo weniweni kudzera mu zimene Papa atisiyira kapena atisonyeza. Moyo wakupemphera, moyo wakonda masakramenti, moyo wakonda Amayi Mariya, moyo wakukhazikika pa mapemphero, komanso moyo okhala bwino ndi ena, kukambirana, kumvetsera kuti ena athandizike. Tipemphere kuti pamene Mulungu tikumpempha kuti audzitse mzimu wa Papa athu, tizipempheso ife amene kuti kudzera moyo wa Papa ndi maphunzitso ake ifenso tikhale zida zosintha dziko lapansi. Amen. Timirire ndi kutsimikiza kumvera kwathu. Ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse. Ndimvera Mbuye mmodzi, Yesu Khristu, mwana mmodzi yekha wa Mulungu, wobadwa mwa Atate chikalire, isanalike konse nthawi, Mulungu wofuma mwa Mulungu, kuyera wofuma kuyera, Mulungu weniweni wofuma mwa Mulungu weniweni, wobadwa wosalengedwa, olingana ndithu ndi Atate, chifukwa chathu ife ndi chipulumutso chathu, chifukwa chathu ife ndi chipulumutso chathu. Iye adatsika kumwamba ndi mphamvu za Mzimu Woyera, adatenga thupi lake mwa Mariya Filipo nakhala munthu, anapachika pa mtanda chifukwa cha ife. Pa nthawi ya Ponsiyo Pilato adasauka mpaka kufa, nayikidwa m'manda, ndipo mkucha wake adauka kwa akufa, monga adanenera Malemba Oyera. Adakwera mmwamba, ndipo akukhala kudzanja lamanja la Atate. Adzabweranso ndi ulemerero kudzaweruza amoyo ndi akufa, ndipo ufumu wake sudzatha. Ndimvera Mzimu Woyera, Ambuye wotipatsa moyo, amene afumira mwa Atate ndi Mwana, amene timpembedza ndi kumutsira ulemu pamodzi ndi Atate ndi Mwana. Iye adayankhula kudzera mwa aneneri. Ndimvera mpingo umodzi woyera wa Katolika, ofumira kwa apostoli, ndikuvomera ubatizo umodzi wochotsera machimo, ndipo ndikuyembekeza kuuka kwa akufa ndiponso moyo wosatha kutsogoloko. Amen. Mapemphero a Khristu. Tonse tiziyankha kuti imvani mapemphero athu. Abale, Yesu Khristu wauka kwa akufa ndipo akukhala kudzanja lamanja la Atate, kumene akupempherera mpingo wake. Ndi chikhulupiriro chakuti Mulungu amamva mapemphero a onse amene amakhulupirira mwana wake, tikupereka pamodzi naye mapemphero athuwa kwa inu.
Mu ubatizo Papa Francis adalandira kuwala kwa Yesu Kristu. Chosani mdima sopano ndikumuolosa pa mtsinje wa imfa. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Imvani mapemphero athu. M'bale wathu Papa Francis ankadya pa tebulo la mpulumusi. Mulandireni ku nyumba yoyera ya phwando la mwana wankhosa kumwamba. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. M'bale wathu Papa Francis adagawana naye Ambuye Yesu unsembe wake ndi kumasogolera anthu a Mulungu m'mapemphero ndi mchipembedzo. Mulandireni pamaso panu ndi kumpasa malo ake mchipembedzo chakumwamba. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Anzathu ambiri ndiponso abale a m'mabanja athu adatisogolera ndipo akudikira ufumu wa Mulungu. Alandireni kuti azikhala ndi mwana wanu mpaka muyaya. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Anthu ambiri akumwalira tsiku ndi tsiku chifukwa cha upandu, nkhondo ndiponso njala. Onetsani chifundo chanu kwa onse amene akuvutika chifukwa cha tchimo la kusowa chilungamo, chikondi chanu, ndipo asonkhanitseni mu ufumu wanu wa mtendere mpaka muyaya. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Amene ankakhulupirira Ambuye tsopano akugona mwa Ambuye. Apatseni mpumulo ndi mtendere wonse amene chikhulupiriro chawo mukuchidziwa ndinu nokha. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Banja pamodzi ndi abwenzi a Papa Francis akusowa kutonthozedwa ndi kuthandizidwa. Athangateni kusauka kwawo ndipo chotsani mdima ndiponso chikayiko zimene zimadza chifukwa cha chisoni. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Tasonkhana pano chikhulupiriro ndi chiyembekezo kupempherera m'bale wathuyu Papa Francis. Limbitsani chiyembekezo chathu pamene tikuyembekezera kubwera kwa mwana wanu. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Ambuye Mulungu amene mapereka mtendere ndi kuchiza mizimu yathu, mverani mapemphero a mpulumutsi wathu Yesu Khristu ndipo madandaulo anthu wanu amene miyoyo yawo inagulidwa ndi magazi a mwana wankhosa. Khululukirani machimo awo onse amene akugona mwa Khristu ndipo apatseni malo mu ufumu wanu. Tikupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Tsopano tikulowa chigawo cha Eucharistia chimene chikuyamba ndi zopereka za paguwa. Tipempha chipembedzo amene tavala malamba kuti tiyende m'malo mwake koma mosunga bata. Nyimbo number 75. Nyimbo number 75. Atate,
ndikupemphani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. kuti tamande tikulemekeza dzina lake ndipo ikhale yapindu kwa ife ndi kwa mpingo wake. Landirani mphatso zomwe tikuziperekera chipulumutso cha Papa Francisco. Khristu amuchitire chisoni poweruza m'bale wathuyu Papa Francis chifukwa chakukhulupirira Khristu ngati Mbuye ndi mpulumutsi wake. Tupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndi kuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya mwa Khristu Ambuye athu. Mwa Iye tilandira chitsimikizo chakuti tidzauka kwa akufa ndi ulemu. Choncho ife amene tikuvutika podziwa kuti tidzafa ndithu tikutunzitsidwa ndi lonjezo la moyo wosatha kutsogoloko. Chifukwa moyo wa anthu okhulupirira Ambuye sutha pa imfa koma umangosinthika. Ukatha ulendo wawo pansi pano amakalowetsedwa m'malo okondwerera nthawi zonse mu ufumu wanu kumwamba. Choncho limodzi ndi angelo ndi alikhanjero, mafumu ndi akuluakulu aulamuliro amphamvu onse ndi magulu ankhondo akumwamba tikuyimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza poyimba kuti
noera da Ambuye nkwenera ndithu kuyenera kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wa Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe tadzatula pamaso panu kuti isanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu amene adatilamula kuzikondwera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga bredi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi adatha kuti adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a chipangano chatsopano ndi chosatha amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye ife pokukwera masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo ndikuyembekeza kukwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndinu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu zazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhale thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virigo Maria odaladala amayi a Mulungu ndi Yosefe odala mwamuna wake limodzi ndi apostoli anu ndi amalitiri anu olemekezeka ndi oyera anu ena onse amene tiwadalira kuti azithandiza kunenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphana Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro cha chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu George, akepiskopi wathu Vincent mthandizi wake, ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Mukumbukira Ambuye mtumiki wanu Papa Francis amene mwamuyitana kuti asiye dziko lapansi ndi kubwerera kwa inu. Tikupemphani kuti iye amene mwamufananitsa ndi mwana wanu mu imfa yake mulole kuti adzafanefane nayenso mkuuka kwake kwa akufa, pamene adzaukitsa akufa onse pansi pano ali ndi matupi awo, ndi kusandutsa thupi lathu lonyozekali kuti lingane thupi lake la ulemu.
abale athu enanso amene anatisiya ndi onse amene akumene panali kuchoka m'moyo uno. Mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu, kumene kunafenso tikuyembekeza kudzafika kulandira mwanu pa nthawi zosatha, kumeneko tikuyembekeza kudzakondwerera ulemerero wanu mpaka muyaya, pamene mudzapukuta misozi yonse m'maso mwathu, chifukwa pokuonani mmene mulili inu Mulungu wathu, tizikhalulingana nanu pa nthawi zosatha ndi kumakutamandani kosalekeza mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mmapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa Iye pamodzi naye mwa Iye inu Mulungu Atate amphamvu zonse limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi atilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musasiye ife m'chinyengo, mutipulumutse. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere m'masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tipatsane mafuno a mtendere. Naka kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye
tafika mu chigawo cha kulandira Eucharistia ndipo ansembe afika kumalo oyenererako achipembedzo tathandizire amene akuyenera kulandira ndi akatolika komanso amene alokonzeka kutero. Akwaya mutitsogolera ndi nyimbo zogwirizana ndi mwambo uno. Nyimbo namba 105. Thank you.
Nyimbo number 130. 113. Tikupemphana Mbuye muchitire chisoni mzimu wa mtumiki wanu Papa Francis kumene tauperekera inu msembeyi ndipo chifukwa cha moyo yoperesa inu kapatana inu wawo wonse kuyenera kufika kumene muli kusa pasata mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Pano tipereka pemphero tsanzikana ndi m'bale wathu Papa Francisco. M'bale wathuyo ali pansi pano monga ife adali olimbika pa zina komanso ali kufoka kwake kutheka kuti akusowabe mapemphero athu
omupepesera pa machimo amene adawachita ali pansi pano kuti Mulungu amuchitire chifundo ndi kumukhululukira payekha sangathenso kuchita kalikonse. Ndife amene tiyenera kumupempherera mwina patokha nkufoka kwathuku mapemphero athu sangathe kukwaniritsa zosowa za m'bale wathuyu pamaso pa Mulungu woyerayera. N'chifukwa chake tiyeni modzichepetsa tipemphe oyera onse kuti atithandize amunenereko ndi kumpempherera chifundo kwa m'bale wathuyu Papa Francisco, popeza kuti iwo adafika kale pamaso pake. Tipemphe kudzera mu litaniya la oyera onse. Tonse tigwade.
M'bale mwa Yesu Kristu muli chifundo chopambana ndiponso chipulumutso. Tsono tiyeni tipemphere pemphero limene Ambuye athu Yesu Kristu adatiphunzitsa. Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse lero chakudya chathu lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye m'chinyengo, koma mutiperekere kwa zoyipa. Tikupereka kwa inu Ambuye mzimu wa mtumiki wanu Papa Francis, pamaso pathu m'bale wathuyu watisiya, koma pamaso panu ali ndi moyo mpaka muyaya. Mkhululukireni machimo onse amene adachita chifukwa cha kufuka kwa umunthu wake, ndipo chifukwa cha ubwino wanu mupatseni mtendere osatha. Tikupempha izi mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani ndi mtendere, kalalikeni mthenga wabwino wa Ambuye. Aleluya, aleluya. Tsopano tikulowa chigawo china. Ichi ndi chigawo choyala nkhata, chizindikiro cha chikondi chathu, mapemphero athu, komanso umodzi wathu ndi Papa Francis, komanso mpingo onse umene tsiku la lero ukuonetsa chikondi pakupereka nsembe ya misa ya mtumiki m'busa wathuyu. Nkhata zathu zili m'magawo asanu. Amene atitsogolere ndi Ambuye olemekezeka Ambuye George Tambala, pambuyo pawo pabwera Ambuye Vincent, kenaka pabwera mtsogoleri wa dziko lino, kenaka oyimirira Adiko, Awirim komanso Amrim, pamapeto pa zonse amene akuyimirira Late Council, menemo muli a CMA, CWA, Ayuthi komanso a tilitonse. Ife amene tili mbali imene kuziyalidwa nkhata tichite zinthu mwadongosolo. Pa nthawi ino Ambuye George Tambala. Pambuyo pake pabwera mtsogoleri wa dziko lino komanso amayi athu Madam Monica Chakwera. Nthawi yanu ino. Adiko, Amrim,
awirimu asista oyimirira Leyte Council, CMA, CWA, Youth, komanso atili tonse. Tibwere tonse nthawi imodzi. Oyimirira Youth, tili tonse. Tsopano tikulowa mchigawo chotsiriza yomwe ndi nthawi ya zoyankhula, ndipo zoyankhula zathu zili m'magawo atatu. Oyamba kuyankhula akhala oyimira akhristu aeni ake muno mulilongwe Archdiocese, Mr. Patrick Lipava. Kenaka pabwera ambuye olemekezeka ambuye George Tambara, ndipo potsirizira awapempha president athu kuti atiyankhule. Your Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency Madame Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Most Reverend George Desmond Tambara, Archbishop of Archdiocese of Lilongwe, Right Reverend Vincent Frederick Makwawa, the Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Lilongwe. Pepani a Secretary General abungwe la amaepiskopi kuno ku Malawi, Bambo Valerian Ntseka. Pepani mlembi wa zautumiki mu Lilongwe Archdiocese, Bambo Frank Piri. Nduna zonse zaboma zimene zili pano, Dr. Janet Banda, SC Deputy Secretary to the Office of President and Cabinet, Mr. Patrick Lipava, Nkarapampando wa bungwe la akhristu eni ake mu Lilongwe Archdiocese, olemekezeka Brian Kamwendo, Presidential Advisor on Religious Affairs, and all religious leaders here present, ansembe tonse tili pano, a brother, sister, adikoni, mafumu amene tili pano, atsogoleri onse, mwachidule, akhristu tonse amene tili pano. Monga ndanenera, ino ndi nthawi ya zoyankhula, ndipo amene akuyamba kuyankhula
ndi a Patrick Ripava kuyimirira akhristu tonse mu Lilongwe Archdiocese. Ndakuchepetserani ntchito maulemu ndapereka kale. Pepani olemekezeka a president a dziko lino ndi amayi akunyumba kwanu. Pepani ambuye olemekezeka. Ambuye olemekezeka, poyamba mundilole kuti m'malo mwa akhristu onse akuno ku Archdiocese ya Lilongwe ndikuthokozeni pamodzi ndi akuluakulu onse a mu mpingo chifukwa chokonza dongosolo labwino loti tonse akhristu eni ake komanso ansembe, mabrother ndi masistere tibwere pamodzi kudzapereka nsembe ya misa kwa Mulungu yopempherera mzimu wa mtsogoleri wa mpingo wathu wa Ecclesia Katolika Papa Francis. Ambuye olemekezeka, ndikufunanso ndithokoze chifukwa cha dongosolo labwino lina lomwe munatilondolera makamaka la nsembe ya misa zonse zimene zachitika kummawaku m'maparish onse 49 muno mu Archdiocese ya Lilongwe. Izi zinapereka mpata kuti amene sanathe kubwera kuno ku cathedral achite nawo mwambo wa maliro a mtsogoleri wathu Papa Francis. Ambuye olemekezeka, a president mundilole sopano kuti ndithokoze a state president ndi amayi akunyumba kwawo chifukwa chosankha kudzakhala nafe ife akhristu achikatolika pamene tikulira maliro a mtsogoleri wathu Papa Francis. A president tikuti zikomo kwambiri. Akhristu tonse amene tinapita kumisa kumaparishi kwathu mmawa uno komanso amene tili muno ndikuti zikomo kwambiri, taonesa umodzi wathu polira maliro a mtsogoleri wathu wa mpingo wathu wa Ecclesia. Ndipo pali mawu amene ananena Katarina woyera wa ku Siena onena kuti zovuta ngati maliro sizionesa chabe ululu wathu omwe tikudutsamo, koma zimatimanga pamodzi ndi kupitisa patsogolo umodzi wathu komanso kukulisa chikhulupiriro chathu mwa Mulungu mlengi wa zonse komwe tonsefe tizabwerere pambuyo pa moyo uno. Ambuye olemekezeka, akhristu abale anga okondeka, pamene makadino athu akukonzekera mwambo wosankha mtsogoleri wathu wina, tiyeni tiwapempherere komanso tipemphe Mulungu kuti atipatse mtsogoleri amene apitise patsogolo mpingo wathu wa Ecclesia Katolika. Ndipo potsirizira tisayiwale mawu amene Pope Francis ali moyo adanena kuti although the life of a person is in a land full of thorns and weeds, there is always a space in which the good seed can grow. Trust in God. Ambuye akudaliseni nonse, zikomo kwambiri. Our State President komanso Mayi Chakwera, mayi wa fuko lathu la Malawi, ambuye mwakwawa ndi ansembe anzanga ndi ena tonse amene maulemu aperekedwa kale, ine ndimafuna ndingothokoza. Kuthokoza kwanga ndithokoze magulu angapo mwachidule. Choyambirira ndithokoze Archdiocese yonse, titamva uthenga wa maliro inenso nalandira mauthenga pa foni achipepeso ochoka kwa inu akhristu. Ena amamva mochedwa ndi amandifunsa kuti kodi ndizoona kuti apapa amwalira. Ndiye ine ndikauza kuti zoona inde uthenga umene umabwera unali uthenga wolira.
ndiye umodzi wathu waoneka chifukwa cha misa zimene zachitika maparish onse 49 maboma amene tili agdausi yathu ino Lilongwe, Dowa, Nchisi, Mchinji, Nkhotakota, Salima, ponse misa zachitika ndikuti zikomo. Kachiwiri nimatinso ndithokoze kwambiri ansembe ndi amene pakatipa takhala tikusinkhasinkha za uthenga wa Papa Francisco kudzera m'misulo osiyanasiyana imene timachititsa akhristu athuwa. Umodzi wathu waonekera poyera chifukwa tili limodzi pa nsembe ino ya misa. Nimati ndithokoze a state president pamene uthenga unafika, ine nene zona nali maganizo awiri. Choyamba ndimanena kuti poti malirowa ndadzidzidzi anthu amakhala ndi mapulogalamu osiyanasiyana, kodi tikayitanitsa misa amene angathe kukwanitsa kufika ndi angati. Koma titamva kuti mukhala nafe, ine nathokoza Mulungu poti inuyo ngati president wathu, komanso ndikudziwa kuti mudapita ku Roma, ndipo zimene mudaona ku Roma pocheza ndi apapa munamutigawirako kuti kucheza kwanu zidakhala zotani. Ine nangoona zithunzi, ndiye naona kuti anathokoza Mulungu, so we don't take it for granted kuti mwafika. Ndimafunanso kuti ndipereke maumboni folo ndikatero namaliza. Umboni woyambirira umene ninaona Papa Francisco, chifukwa zaka ziwiri zapitazo napita ku Roma ku msonkhano wa sinodi, ndiye tinakhala mwezi wa Tunthu, ndi apapa ndimakhala nawo daily, amafika daily apapa chakumasanako amabwera. Tsiku lina timakambirana za kuchuluka kwa akhristu akatolika pa dziko lapansi. Nthawi imeneyo ma statistics kawerenge chiwerengero ma statistics amati tilipo 1.3 billion, pano ndikuva 1.4 tsopano. Ndiye ifa ku Africa timanyadira kuti we are the fastest growing church. Ndiye apapa ndilankhule, and he said very clearly, it's not about numbers. How many of these people know Jesus Christ? Ndi angati mwa amene mwanena kuti alipo 1.4 billion amene ali ndi experience ya Ambuye Yesu? That's what matters, he said. Ndikumbukira atatero muholoma munakakati kuti mwabwera ice, chifukwa anali ni mphatso yokuchita disturb munthu. Ukamalankhula nawo amalankhula zoti umakupasa mafunso. So he questioned kuti yes, we are many, koma how many of them know Jesus Christ? Umboni woyambirira ndimakumbukira ndi umene. Wachiwiri ku Sudani umene munaona nokha, magulu awiri anali pa nkhondo zaka zambiri kwa paka na pano, sikuti anthu ali ndi mtendere ku South Sudan. Ndiye anthuwa adayitanitsidwa ku Roma kuti akakambirane kuti mwina pakhala bata. Ndi anthu ajada anapita nakhala masiku atatu akupemphera motsogozedwa ndi wansembe wina wake ku Nigeria. Pomalizira pa mbindikiro wawo, mkati mwa nyumba imene munalinso mkulu wa mpingo wa Anglikani komanso wa Presbyterian Church aku Scotland anabweranso. Apapa adapita kwa mmodzi amene anali ngati wa kampu imodzi, mtsogoleri wamkulu wa nkhondo, ndikugwada pansi ndikumpyopyona mapazi ake.
akuti mkuluyo amafuna kuthawitsa mwendo. Apapa ananena kuti let me serve you. He kissed the feet of this rebel leader. Ndi ananyamukanso kupita kwa opponent wake, mdani wakeyo. Ndi mdani wake uja amafuna kuletsa monga anachitira Petro. Mukumbukira? Kuti amusandisambise mapazi. Ndi ananena kuti please let me also kiss your feet. Ndi anagwada pansi munthu wachikulire akuti kupuma kumavuta nkupyopyona mapazi awinayo. Atadzuka ananena kuti for the sake of God I ask for you that you wait for peace. Chonde, wait for peace. Nde zitachitika zimenezo. Nchifake mpaka na pano ku South Sudan Zambia soposida panalo. Koma anthu anali mtendere. Kudzichepetsa kwa munthu. Komalizira tili ku synod komweko masana tinali muholo. Ndeni macheza ndi Archbishop uno waku England. Ndeni naona kuti nkhope yabe yamba kusintha. Nkhani zake sitikumvana bwino. He was disturbed. Ndani ananena kuti get out of the way. Ndeni tatembenuka naona apapaja ali ndi munthu mmodzi akuwakoka pa kaujeni kaje. Simali kaje ke? Ya, ndiye adawakoka kafika pena akana makhala paja. Ndeni nafunsa kuti where is the security? Munthu akubwera nkulowa munomu. A whole leader of the Universal Church. And then Naguti, that's how he is. He trusts us. So simple. Tigana nena zambireri. Nde zuwa lilo watu kamba simenesi. Komalizira, tiendu wabemperere apa patu. Kuti Mulungu alandire. Siko. Ndimati sono ndibempe. Monsiebesa kuti President Mutilankhure nditu pepani. Madam Monica Chakra, First Lady of the Republic of Malawi, Most Reverend George Desmond Tambala, Archbishop of the Archdiocese of Lilongwe, Right Reverend Vincent Frederick Makwawa, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Lilongwe, all the cabinet ministers and the ministers here present. So why did you remove it? Pepani kumbuyo kwa sima ndimva ndiye ndiyambiranso. Your Excellency, Madam Monica Chagwera, First Lady of the Republic of Malawi, Most Reverend George Desmond Tambala, Archbishop of the Archdiocese of Lilongwe, Right Reverend Vincent Frederick Makwawa, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Lilongwe, all the cabinet ministers and deputy ministers here present,
Dr. Janet Banda, SC, Deputy Secretary of the President and Cabinet, and all the government officials here present. Mr. Patrick Lipava, Chairperson, Lady Council, and all the Catholic faithful here present. Reverend Brian Kamwendo, Chief Advisor to the President, Religious Affairs, and all the religious leaders here present. All Catholic priests, brothers and sisters here present. Party officials, members of Parliament, Councillor Ruth Chingwalu, Jirayafa Deputy Mayor, and all councillors, all traditional leaders, ladies and gentlemen, Pope Francis was a man of remarkable firsts. Not only was he the first pope of his name, but after 2,000 years of popes from the global north, he was the first from the global south. After 2,000 years of popes from the Western and Eastern Roman Empire, he was the first from the Americas. After 2,000 years of popes from the Augustinian, Benedictine, Cistercian, Dominican, Theatine, and Franciscan orders, he was the first from the Jesuit order. After 2,000 years of popes celebrating Mass in regions where Christendom is dominant, he was the first to celebrate Mass in Arabia. After 2,000 years of popes surrounded by a monolithic college of cardinals, he was the first to create a college of cardinals not dominated by Europeans. After 2,000 years of popes blessing the faithful, he was the first to direct that blessings be pronounced on sinners previously regarded too unworthy and unclean for blessings. After 2,000 years of popes sharing encyclicals by analog means, he was the first pope to share by Twitter. Having received an invitation from Pope Francis to visit him 9 months ago, I had the distinguished honor of spending half an hour with him at the Vatican guest house he had chosen as his home to pursue a simple life after refusing to live in the papal palace. As I approached him inside Casa Santa Marta, named after that Martha in the Bible whose brother Lazarus was raised from the dead by Jesus, I was immediately struck by his warmth, his humility, and his simplicity. Although we sat down to talk, I was keen to listen, not only because I knew that I was in the presence of a great man, imbued with a deep connection with divinity and a deep love for humanity, but also because I knew that this was my only chance to talk to the only other person in the world who was both the head of state and a minister of the gospel, trained in theology. So we had a wonderful discussion. I will always cherish that encounter, for it lifted and soothed my spirit at a time when I was going through the darkest and most painful season of my presidency,
and a season of deep anguish and pain for us as Malawians. As Pope Francis expressed his condolences for the calamities we had suffered as a nation, I could not thank him enough for his words of comfort and encouragement. As if that was not enough, at the end of our talk, he generously presented me with some books he had written, and then took me by surprise by cracking a joke about the books, telling me that he had heard how much I loved to read and thought to share the books with me, but that the books could also be useful for steadying the legs of any wobbly tables in my house. Such was the spirit of Pope Francis, a man of disarming kindness and levity, a man of devoted prayer and meditation, a man of unflinching courage and conviction, a man of inspiring simplicity and fairness, a man of grand visions for humanity and faith in its potential, a man dedicated service to the poor, the marginalized, the weak, the condemned, a man on everyone's side and no one's side. In short, the world lays to rest today a man of God. And as his passing continues to be mourned by millions around the world, I pray for a special touch of comfort from God on all members and bishops of the Catholic Church in Malawi. Nakoza utenga wa Mchingerezi koma mwamva nditu chifukwa muntu tikumulirayo ni muntu wamkulu koma muntu wamba munjira yakuti adationetsa utate weniweni komanso utumiki weniweni. Ambuye akutonthozeni, Ambuye akulimbikitseni, Ambuye akudalitseni. Pepani, pepani, pepani. Zikomo kwambiri a president chifukwa cha mawu achipepeso. Ndimafuna ndifotokozere mmene titulukire ntchalichi muno. Monga tinalowera uyamba ndi ndipiti wa Ambuye Archiepiscopi ndi ansembe tonse tikhala momuno. Ambuye Archiepiscopi atakavula zovala za nsembe ya misa ndekuti atipatsa sigino pamene a president atuluke ntchalichi muno kuti ndi Ambuye Archiepiscopi akatsanzikane. Chonde timvetsetse dongosolo limenelo. Mmene ndikufotokozamo ndikuti anyamata othandizira misa komanso ansembe tiyambe kufola. Tisunge bata la ntchalichi akwaya nyimbo. Sikulina
sitimirira kubatikhala benchali chino mpaka president ndi first lady mwambo wa nsembe ya misa wopempherera malemu Papa Francisco amene anatisiya lolemba lapitali wafika kumapeto kuno ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali nawo pa mwambo pamodzi ndi mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera. Ndipo tsopano president atuluka muno mu chalichi mmene mmachitikira mwambo umenewu kupita panjapo, ndipo panja pamenepo akutsanzikana ndi Archbishop George Desmond Tambala Archdiocese ya Lilongwe komanso Ambuye Vincent Mwakwawa mthandizi wawo komanso akulu osiyanasiyana akutsanzikana nawo panjapo. Ndiye tafika kumapeto kwa mwambo wa nsembe ya misa imeneyi. Ifenso kuulutsa kwathu kuchokera kuno ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu mzinda wa Lilongwe tilekezere pamenepa, ndipo ndithokoze anzanga onse omwe tagwira ntchito pa mwambo umenewu. Ndipo malo mwa iwowa ine Raymond Katayika tsopano ndikukubwezeraninso ku nyumba zathu zowulutsira mawu ku Radio 1 ku Chichiri komanso ku Kanema ku Kwacha Studios. Zikomo kwambiri pokhala nafe.